Baiklah, Abuya sudah siap? Okey, boleh. InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abuya dan Wah, penonton semua di mana saja penonton berada. Penonton yang budiman, hari ini Abuya kita akan memberikan tazkirah yang bertajuk Hati Kita Busuk. Baiklah, kita sama-sama dengarkan. Dipersilahkan Abuya tazkirahnya yang bertajuk tanda hati kita busuk. Silahkan Abuya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semua sahabat-sahabat dan semua sekalian. Allah bantu, insyaAllah. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala Rasulillah. Kita diberi tajuk tazkirah oleh kakak kita, mak kita, iaitu tanda-tanda hati kita busuk. Tanda-tanda hati kita busuk maksudnya, hati busuk itu maksudnya hati yang jahat ataupun yang tidak baik ataupun begitu. Tanda-tanda kita mempunyai hati busuk ini adalah beberapa tanda yang kita boleh bagi perhatian, ya. Apa-apa saja ciptaan Allah ini biasanya dia ada tanda-tanda dia. Orang baik dia ada tanda-tanda baik, orang yang busuk dia ada tanda-tanda busuk. Percakapan yang baik dia ada tanda-tandanya, kemudian percakapan yang buruk dia adalah tanda-tandanya. Jadi hati yang baik ada tanda baik, hati yang buruk, hati yang jahat, hati yang busuk, dia ada tanda dia. Ikut ini alamat setiap sesuatu tu ada tanda dia. Gitu. Jadi tentang hati busuk ini atau hati jahat ini, di antaranya ialah, di antara yang besar-besarnya ialah kita suka berbuat dosa. Kita suka berbuat dosa. Dosa kecil ke, dosa besar ke. Dah kalau kata dosa tu kesukaan kita. Kalau tak banyak pun, 1-2 dosa ada kesukaan kita. Ya. Suka mengupas, suka berbohong, suka berjudi, suka berzina, suka memfitnah, suka suka makan yang haram-haram, kan? Itu bila berbuat perkara-perkara dosa gitu, itu tanda kita busuk. Hati kita tu busuk. Hati busuk dia keluar kepada anggota kita. Jadi anggota kita pun busuk lebih juga. Jahat dah juga hati kita jahat, dia keluar kepada anggota kita jahat. Hati yang seronok dengan dosa-dosa, dia akan membawa kepada anggota zahir kita ni, maka anggota zahir ni akan berbuat dosa. Sebiji macam mana hati nak, macam mana hati nak, macam tu lah. Kita akan taat je. Kalau dia kata mengumpat, kita pun mengumpat dengan penuh kerelaan. Kita pun mengatur maksiat umpat tu dengan begitu beratikah. Padahal mengumpat tu tak beratikah, tapi kita boleh atur secara elok untuk nak mengumpat, nak berbohong, nak menipu, kan? Tu. Kemudian yang keduanya ialah kita suka berbuat permusuhan. Kita suka
melibatkan diri di dalam permusuhan atau mencetuskan permusuhan, perbalahan. Bila sebut permusuhan ni, dia kata jalan dengan berbalanya, dengan bertengkarnya, dengan sangka buruknya, dengan suka menyalahnya, dengan tak suka memaafnya. Dan bila sebut tentang permusuhan ni, luaslah ceritanya. Jadi kalau kita orang yang suka sangat dengan permusuhan, itu berarti hati kita busuk. Kita mengaku ke, tak mengaku ke, hati kita busuk lah. Kalau kita ni setuju ke tak setuju ke, hati kita busuk lah. Sebab hati kita suka bergaduh, hati kita suka bermusuhan, suka sangat pecah ukhuwah, suka sangat nak berputus silaturahim. Sedangkan kita bersaudara, sepatutnya kita anggap semua orang beriman ni bersaudara. Innamal mu'minuna ikhwatun. Sesungguhnya semua orang beriman itu bersaudara. Allah persaudarakan kita. Bila sebut bersaudara, mestilah kita harmoni, kan? Mestilah kita baik, mestilah kita mesra, kasih sayang sesama kita. Dia tak, dia tadi gitu. Kita suka bergaduh. Mungkin dengan jiran yang itu, jiran yang ini kita baik, dengan jiran yang itu kita bergaduh, kita berbalah, kita berputus silaturahim. Dengan adik begini pula, dengan kakak begini pula, dengan kakak begini pula, dengan mak begini pula. Setengah orang dia bergaduh, dia baik dengan orang ini, tapi banyak orang yang dia bergaduh. Kadang-kadang dia pura-pura baik dengan setengah orang, lepas pada tu dia memperlihatkan ke permusuhan dia di mana-mana. Jadi begitu. Jadi kalau andainya kita sendiri suka berbalah, andainya kita sendiri suka bergaduh, kita sendiri suka berkrisis, berputus silaturahim, itu berarti kita hati busuk, kita hati jahat. Ya, walaupun nama kita nama baik-baik, kan, nama Ibrahim baik kan, nama Muhammad baik kan? Baik. Nama Muhammad, kan, sepatutnya baiklah macam Nabi Muhammad. Sepatutnya baiklah macam Nabi Ibrahim. Nama Siti Hajar sepatutnya baiklah macam Siti Hajar. Dia tak jadi gitu. Jadi kita bila hati busuk, kita akan berhati syaitan. Dan ketika itu kita adalah syaitan yang berupa manusia. Jadi begitu. Kemudian kita ada sikit lagi yang yang boleh kita sentuh ialah hati busuk ni, dia suka kepada kesyirikan. Dia suka kepada kesyirikan. Kesyirikan ni maknanya perbuatan-perbuatan syirik yang menduakan Allah, yang mempertuhankan yang lain. Begitu juga menganggap yang lain mampu berbuat, memberi berkat, yang lain itu mampu memberi kesembuhan, macam hantu lah, syaitan lah, waka lah, penunggu lah, pontianak lah, ponti lah, berbagai-bagai kan. Bolong tak bolong semua ada berubat. Luhur apa semua ada cantik-cantik lah apa semua tu. Jadi amalan kita itu semua adalah busuk. Hati kita jadi jadi hati kita busuk tu, hati kita jahat. Ya, kita suka perkara-perkara yang jahat-jahat sajalah. Sebab hati yang jahat memang kita akan suka jahat. Syirik itu adalah perbuatan jahat. Walaupun kita pandang ini satu benda yang baik, kan, suka bersantau-santau satu benda yang baik pada kita. Kita kan, kita suka suka melanggar dengan tukang bom itu. Jadi kita pun foto juga. Banyak ni orang suka berbomo-bomo yang berbentuk begini ni, banyak sungguh. Setengah orang dia buat setengah orang dia guna untuk tujuan kesihatan, setengahnya tujuan politik, setengahnya tujuan untuk persaingan perniagaan dan berbagai-bagai. Setengahnya nak pun, kan, setengahnya untuk murah rezeki, berbagai-bagai lah. Kesyirikan tu berlaku. Jadi
kalaulah kita nak menuju kepada Allah, kalau kita nak jadi orang bertakwa, jangan sekali-kali kita membiarkan hati kita dan perbuatan kita busuk, perbuatan kita itu jahat, perbuatan kita itu sentiasa di dalam penyakit. Ini yang disebut bi qulubihim maradun. Kan Allah ada sebut itu kan. Dalam itu ada penyakit. Penyakit itu busuklah, jahatlah penyakit itu. Fazadahumullah maradun. Jika kita tak berhijrah, jika kita tidak membuat perubahan, maka hati kita tetap akan busuk selama-lamanya. Bahkan dia akan bertambah busuk pun maupun dan tidak akan dalam kebusukan hati sendiri. Kan? Lantas sekali kita akan mati dalam kejahatan hati kita sendiri, kejahatan diri kita sendiri. Begitu. Jadi sama-samalah kita memastikan hati kita ini tidak dibiarkan buruk, busuk, jahat ataupun apa-apalah perkataan yang boleh digunakan. Kita fahamlah bahawa hati yang begitu tidak disukai oleh Allah dan Rasul. Dan tujuan agama datang ini pun ialah untuk membetul. Islam didatangkan waktu bumi ini untuk merawat hati-hati kita yang selama ini tidak elok, nak dijadikan sehat sehat-sehatnya, cantik secantik-cantiknya, kasih sekasih-kasihnya, mesra semesra-mesranya, beriman, dunia, bertakwa, hebat-hebatnya. Itu yang dikenali oleh Allah. Amin. Amin. Abuya ini sudah nak habis Abuya, dia punya itu 12 menit. Baiklah Abuya, ya. Baiklah Abuya, terima kasih atas tazkirah yang bertajuk Tanda Hati Kita Busuk. Minta maaf ya Abuya, sebab ini dia tak boleh langsungkan. Ya, minta maaf Abuya. Baiklah, terima kasih Abuya di atas tazkirahnya. Semoga dapat bermanfaat untuk kita semua, dan para penonton juga akan faham dan akan menonton insya Allah.